Now to the general public, we are talking to the people of Malawi, fellow citizens. We appeal to you that you do not be disheartened. Your vote is your voice, and it must be heard. We urge you, all of you, and ourselves included, to remain peaceful but vigilant and resolute. Do not accept a result built on a foundation of lies. This is our country, and we must defend our democracy. Another appeal to fellow citizens. The world is watching. History is judging. We will not allow our future to be stolen in the dark. We demand truth, we demand justice, and we demand a credible election that reflects the true will of the masses. In conclusion, the credibility of the electoral process and trust in democratic institutions depend on the Malawi Electoral Commission's ability to deliver a free, fair, and transparent outcome. We urge all stakeholders to work together to ensure final results accurately to reflect the will of all Malawians. Let me take that again. We concern the youth for Youth Alliance for Electoral Integrity. Urge all stakeholders to work together to ensure final results that ought to be declared by MEC are accurate, credible, and a representation of every single Malawian. We thank you all. May I now hand you over to my colleagues to at least summarize in our local language. Thank you. Zikomo kwambiri Malawi konse kumene mukutionera mu nthawi ino ndimafuna ndingomasulirako kapena kungochita summarize pa zimene zayankhulidwa mu Chingerezi. Poyambirira ife ngati achinyamata onse mukutiona kuno komanso onse amene ali mbali yauko ndife anthu okhumudwa odandaula kuti ngati dziko tikuyenda kupita kutsogolo 100 steps koma kubwerera kumbuyo 1000 steps. Utsogoleri sichimakhala chinthu cholanda, umayenera munthu Mulungu akupatse. Ukakhala kuti ufuna kulanda sulandira dalitso. Just imagine kuwawidwa mtima kumene adawawidwa IUDF mu 2005 pamene achipani china adapangiridwa campaign mu 2004 koma 2005 ndi ukapezeka kuti UDF ili kunja kwa boma, iwo ndikutenga boma ndikumapita nalo. Can you just imagine Malawi pain ndi enmity kapena kuti udani umene chipani chimene chichidapanga polanda boma posapita kuzisankho chifukwa tikuyembekezera kuti akadakhala ena akadanena kuti atuluka mu UDF tiye tipite kuzisankho ndi kukawina zisankho bwinobwino ndi kumakalamulira boma, koma sizidakhale choncho, zinthu zowawa kwambiri. You can just imagine in 2014 chipani cha People's Party chidalira ndi president wao Dr. Joyce Banda kulira inu tiye ntiwerengeso zisankhozi chabwino ineyo sindiyimiranso iya section 42 ikuti bwanji, koma kudali chipani china chimene chimangokakamiza kumalira kuti Electoral Commission alengeze zimene zimatuluka pa radio, zimene amazipereka ku radio ndi kumalengeza kuti iwo awina.
mpaka tidaonapo Justice Maxon Mbendera akulengeza zisankho koma misozi akulira, misozi ikutuluka m'maso mwake. Inali sign yolira kuti wakakamizidwa kuchita zinthu zimene samayenera kupanga. It was nthawi yowawisa kwambiri, ndipo zinthu ngati zimenezi kupereka pressure ku Electoral Commission kuti anthu alengeze zinthu zimene muli kuba, zinthu zimene muli chinyengo. Mu 2014 zidachitika zimenezi. Tidaona mene Dr. Joyce Banda adachokera pa mpando, sitidaoneko akupasirana mpando, kupasirana sword ija, ndodo ija, kuchoka m'manja mwa Joyce Banda kupita kukapereka m'manja mwa tsogoleri amene adalanda utsogoleri kuchokera kwa Joyce Banda wa People's Party. Ndizomvesa chisoni kuti mu 2019 dziko lino linakhala the whole solid 1 year. Just imagine 1 year tikukamba nkhani zokhazokhazokhuzana ndi chisankho, mpaka court ndikukapeza kunena kuti panali zovuta, ndikulepheresa kunena kuti 2019 sikudachitike zisankho, koma zisankho zichitikenso after kuti dziko lino economically zinthu sizinali bwino, katundu wa anthu adaphwanyidwa, miyoyo ya anthu idawonongeka. And just imagine Amalawi kumene muliko mukaganizire kuti mu 2025 zikachitikeso zinthu ngati zimene zidachitika mu 2025, pamene anthu ena asankha ndithu kuti aziononga zisankho zabwinobwino zimene zidayembekezeredwa for 5 solid years kuti anthu apange zisankho. Anthu aononga ndalama zawo kupanga makampeni, kufuna UMP, kufuna upresident, kufuna ukhansala, koma ena ndikusankha ndithu kuti akhoza kumaononga zisankho zimenezi pomaonjezera ma figures amene sali oyenera. Zomvesa chisoni kuti mudera ndikukakhala kuti alembesa 181,000 ndithu wina ndikumalimba mtima, ndikumatenga ma numbers ndikumakapereka kwa atolankhani kuti lengezani kuti wawina ndi 200,000 chakuti, koma yeti pamenepo ponde kuti paliso mavoti ena ama presidential candidate ena, ndekuti ikupyola 200,000 eyo kumakafika mwina ku 300,000. Zomvesa chisoni kwambiri zimene ngati dziko sitimayenera kuti tikhale tikumasekerera. Zikumvesa chisoni ena nkumakondwera ndikumakanena kuti akuti akutsogola, ingo alumbiritsani tikalumbire basi. Zomvesa chisoni kuti munthu ngati amaphedwa chifukwa choti abankhuku, inu mukuona kuti munthu kuba zisankho, ma numbers. Election is a game of numbers. Amene watsogola ndi manambala awiri latatu ngati wamberapo mavoti 4 sangawine, waonjezera kwa iwe mwakuba, ndekuti tiwinisa anthu amene sanafunidwe ndi anthu. Zinthu zowawa kwambiri zimene ngati dziko sitimayenera kuzisekerera. Ife tikunena kuti chipani chisamadalira kuti system, kumati ifeyo ndi system, ifeyo ndi system. No, chipani chimayenera kuti chizidalira kunena kuti chapanga kampeni pa ground ndipo anthu achikonda. Chipani chimene chocho aliyense amasangalala, koma not like kumasangalala kuti ifeyo ndi system, takukhaulisani. No, sitingakhale pano ndikumavomereza zinthu ngati zimenezo. Ife tikunena kuti mwina chifukwa choti 2019 amakhoti mziko muno sanathe kupereka penalty kwa anthu amene anachita kuononga zisankho, kumagwirisa ntchito tipex, sanapasidwe ma penalties, adaloledwa kuti apiteso akachite nawonso participate ku zisankho za 2020. Nkuona zinthu ngati ziso zikuchitika this year, pamayenera kuti anthu awawa alandire punishment. Chifukwa chake ifeyo panopa tikunena kuti Electoral Commission akuyenera kuti akhale ndi nthawi yochita investigate, kufufuza china chilichonse. Zinthu izi sikuti zangochitika kwa ma presidential candidate okha, including ma MP, ma councillors. Palipena
pamene papezeka kuti alemba pa form ija 111 nde awonjezerapo 1 ndi kukhala ngati 1111 koma in words alembapo kuti 111 koma mu box ya ma figures pali 1111 nde kuti pabedwa mavoti 1000 ongomuonjezera munthu koma kuti MP amene yoyo wawina. Ndizoona kuti ngati ziko tisekerere zinthu ngati zimenezo kapena ngati amalawi tikaope kuyankhula kuti zinthu izizi ndi zoyipa, wina akaope akakuopseze akabwere ndi umakana bwanji ukuyankhula tikupha, we better be killed, we better be killed, we cannot tolerate this, and this is stupidity of the highest term. Takwiya ife Lachinyamata ndipo we are ready to face wina aliyense amene akufuna kuseweretsa zisankho zimene zikuyenera kuti amalawi anapita ndi ukavota. Ifeyo mukuona zala zathu izi sizinafufutike, tinali ndi anthu amene tinafuna kuti awine alamulire dziko lino. Wina wake wakangokhala uko basi angobwera angotenga dziko akuti chifukwa tiye ndi system sitilola zinthu ngati zimenezo. Zimene zinachitika ku Rumpi, zimene zachitika ku Nchewu, mpaka Electoral Commission ndi kuvomereza kuti tachita withhold ma results aku Nchewu, kuvomereza kuti zinthu zaonongeka. Should we continue kumavomereza zinthu ngati zimenezo? Ndi chifukwa chake ife tikubwera pano ndi kupereka ma demands athu ku Electoral Commission kunena kuti akuyenera kuti ayimise zonse zolengeza apange investigate ngati alibe ma expert ofufuza achite source ma expert afufuze aone ma numbers pa center padalembesa anthu angati, anthu amene anabwera kuzavota ndi anthu angati, nanga ma results amene akubwera pa center akufanana sakufanana. Tikudziwa kuti Electoral Commission akuyendera nthawi ya 8 days kuti alengeze za president. Tikulamula kapena we are demanding to say kuti apite ku high court, akapemphe a high court awalole kuti akhale ndi masiku okwanira oti afufuze, chifukwa zinthu ngati izi zinachitikapo mu 2014 pamene ena adangobwera ndi kukakamiza Electoral Commission kuti alengeze, chifukwa akuyenera kulengeza within 2 days, akuyenera kuti alengeze, ndipo Electoral Commission analengeza mosafufuza. Koma ife tikunena kuti pano afufuze china chilichonse chibwere pambalanganda, ndipo anthu amene apezeke kuti alakwisa, apezeka kuti amabera, anthu amenewo achitire disqualify by make, asazachite nawonso zisankho za dziko lino. Zikatero ndiye kuti zipani zonse zimene zizibwera kutsogolo zizikhala ndi kuopa kuti tikapanga izi tizalandira punishment. Koma anthu akamangosiyidwa ndikumaona ngati kuti kubera zisankho ndiye ndikosavuta, koma kuba nkhuku ndekovuta. Inu mukhoza kundivomereza kuti mwana wa skulu kandi wa form wa standard 8 kandi wa form 2 kandi wa form 4 kandi wa ku university akabera mayeso amatani akapezedwa amachitidwa disqualify. Mphunzitsi akapezeka akupereka mayeso kwa ana skulu amamangidwa. Sukulu yonse ikapezeka kuti yabera mayeso imachitidwa disqualify. Ndi ifeyo tikusekerera ndikumakanena kuti aya izizi tikuzibweza pitani mukazioneso, yeti mukuchita kuona kuti anthu awawa akusokoneza. Sitingasekerere zinthu ngati zimenezo, ndi zinthu zoyipa ngati ziko zimene zikhoza kutionongera dziko lathu. Zisankho zimafunika kuti anthu akhale ndi kukondwera kuti tasankha pakati pa zinthu ziwiri o zitatu asankhepo chinthu chimodzi. Wina aliyense akamapita kuzisankho aziyembekezera kuluza kapena kuwina, osati kuti wawina ndikhale ine ndekha all the time, wawina ndikhale ine. Ayi, ngati anthu sada kukonde uvomereze kuti anthu sada ndikonde, there is life after everything. Sikuti munthu umafa chifukwa chonena kuti sudawine zisankho, umakhalabe moyo. Ndiyeso tina kuti tiononge dziko chifukwa chonena kuti atipampando ndikhale ine. Ife tikunena kuti no. Ndipo tikunena pano, tikunena mobwereza kuti ameki aonesese kuti agwiritse ntchito chigamulo cha ku court. Agwiritse ntchito chigamulo cha ku court chimene chidanena kuti asangogwiritsa ntchito EMD kapena kuti electronic
koma agwirisenso ntchito manyo zimene zikutanthauza kunena kuti a Electoral Commission achedwerapo. Ndiye ngati akuchedwa pofuna kuti azichita compare zinthu ngati izi, ife ngati Amalawi, ife ngati amuzipani, ife ngati achinyamata tisakakamize a Electoral Commission ndipo tiwayamike kuti mmene akupangira zinthu zawo akufuna kuti azichita compare ndi kumaona kuti apapa pasokonekera, apapa pali bwino, ayendese motero. Ndeti kunena kuti ngati ameki akuona kuti nthawi yawachepera kuti sangakwanise kupanga zimenezo, asachite rush kulengeza zisankho, koma apite ku court akapemphe masiku okwanira onena kuti iwowo afufuze china chilichonse, ndipo akapeza kuti zimene apezazo zikutanthauza kunena kuti zisankho sizidayende bwino, ali ndi ufulu, ali ndi mphamvu yochita even cancel zisankho zonsezi kuti zibwerezedwenso, zichitikenso. Koma amene apezeke kuti anasokoneza, amene yoyo achitidwe disqualify, komanso chipani chake chichotsedwe mukaundula wa zolembesa za zipani mu dziko lino la Malawi. Tipemphe ama media houses kuti chonde khalani muli ndi udindo waukulu kwambiri ochita ripoti zinthu zoyenerera. Just imagine inuyo mukudziwa kale mmene zikhalira 5Ws and 1H, simangofikira kungotenga nkhani ndi kuyamba kuilengeza. You need to verify, you need to find out kodi zinthu zizizi ndizoona, kodi izizi zingakhale bwanji. Koma kumangobwera ma radio ya basi uyu watsogola lumbiritsani ndepali ma social media influencers ali kunja angokhala sakuona zimene zikuchitika, koma akubwera akuti azilamula dziko lino, lumbirisani basi wakuti wawina ngati mmene zidachitikira 2014. Ife tikunena kuti a Electoral Commission asathamangitse kulengeza, asanafufuze. Kuli bwino titenge kandi mwezi tikudikira marizasi azisankho izi, koma zituluke zimene anthu akufuna. Ife sitikulimbana kuti uyu asawine kapena awine uyu. We are ready for anyone amene angawine, koma zikhale zizoti za transparent. Osati munthu abwere ndi kumakakhala kuti akawine mozemba isa mobera. Azipani akangalika kumaopseza, kumati kumauza ameki kuti alengeze, komanso kumayankhula mawu osokoneza kuti mwina Amalawi timenyane kati uza azipani kuti musiye zimenezo. Iniyo ndi anamwali amene tilaka kuvoterani ndife, nde musati opyeze ife tikwenera tione voti yathu imene tidaka vota kuti yapita pachione, osati kungotenga ndi kungopaka manambazi kena kubasa atawina ndi kumakakondwera. No, izizi ife tikunena kuti ngati achinyamata, ngati sizichitika tikhala ndi ma action plan ena amene tipange. Tikuyenera kuti tipite kuma diplomatic heads of mission kumeneko tiafotokozere, komanso tichita petition ameki, tichita petition ma faith communities, ndipo tikupempha ena aliwonse makamakaso machechi kuti atuluke poyera. Dziko lisadayake moto, dziko lisadasokonekere, chifukwa zinthu ngati izi kuzilekerera zili ndi kuthekera kuononga dziko lino la Malawi. Mwachidule zimene zinalembedwa muchizungu muja zili moteromo, nde ine ndimango zimasulira. Ambuye akudaliseni nonse pokhala ndi nthawi yanu yomvesera zimenezi. Zikomo kwambiri. Mwina leke ndemanga mwina muyankhuleko chimwali karo. Ine monga wachinyamata koma ndiyankhula kwambiri ngati mzimayi wachichepere. Ukamaka vota kumakhala kuti ana amene wasiya ku nyumbachi wanyamulireweyo ufulu kuti ukavotere, chifukwa iwo asanafike zaka 18. Ndiye ngati mzimayi wachichepere kukavota tikuyembekezera kuti akuluakulu ameki aonetsetse kuti ufulu wa umene tinanyamula kuchoka nawo ku nyumba kukavotera ana uyende moyenerera, pogwira ntchito yawo moyenerera, chifukwa anawa akutsegulira masukulu monga tinena ndi mande. Azimayi ndi mantha makomo mufasi tinamve kuti zotsatira zili bwanji.
kapena ziulitsidwa liti kapena chichitika ndichani. Apezeka kuti maufulu ana apheredwe foti azimayi silipitsa ana mwachangu ku skulu chifukwa cha mantha. Komanso monga wachinyamata amene ndakhudzika ndi anyamata anzanga achinyamata anzanga amene akumayankhula zinthu pa social media, ambiri ndi oti sali kunoko, ambiri ndi oti ali kunja. Koma ma influencers amene ali pa social media akuyankhula kwambiri anthu oti sanakanyike chala chawo muyinki, sakudziwa chimene chimatanthauza munthu kupita kukanyika chala muyinki, koma akutha mawu akuyankhula zinthu zambirimbiri pa social media. Ndiye ndikuwapempha achinyamata anzanga amene ukuti social media si aliyense amene ali nayo, sungavote pa social media. Wokhawa amene unakaona kuna kuti unapita pa line kukayima ndi kukanyika chala chako ndamene ungamve ululu oti zinthu zikusokonekera ola anthu akula kusakuziyendetsa bwino kapena achipana kuzitenga ngati kuti kuvotako anazivotera okha, pamene ife achinyamata ndamene tinakayima pa line kukavota kukachinga chala mu inki. Ndiye pamene ponso ndikufuna ndi apempha achinyamata anzanga kuti social media isatisokoneze, tatiye ntidikire anthu ameki agwire ntchito yawo mene akudziwira, tatiye ntidikire kuti dziko lathu litipatsa malizatsi otani kuti tipite patsogolo, osati kutenga zimene zikuyankhulidwa pa social media ndikumazimwaza. Chonde achinyamata tisatenge maganizo amene tikuwaona pa mafoni umu ndikumayankhula ndikumayankhira. Voti sitivota pa foni, voti sitinavote through social media. Ayi ekhayo anakanyika inki chala chake mu inki ndamene akudziwa ululu, ndamene ali ndi ufulu oyankhula. Asatiseke pakamwa achinyamata chifukwa tinafeso tinakayima pa line tinakatani tinakavota. Chinanso chimene ndingapemphe kwambiri ndi chakuti achitetezo ngati apolisi kaya asilikali onse amene akuyimira chitetezo atithandize, chifukwa achinyamata timangolowera kulikonse kumene kuli mpongwepongwe, timangolowera kulikonse kumene tanamizika. Ndiye apolisi chonde achitetezo onse agwire ntchito yawo kuti kuonesa kuti achinyamata tisavulale, tisaziphere maufulu, tisazonongere tsogolo chifukwa chakuti ena ake akufuna kukhala pa mpando. Tisaiwale kumene tachoka, tisaiwale kumene tikupita. Enawa ndi anthu oti ndi akuluakulu avotapo kangapo. Ife achinyamata tikupempha achitetezo kuti atithandize ndithu pakana pamene zinthu zizitani zithere. Pomaliza penipeni ngati mzimayi okhudzika komanso wachichepere, mabizinesi ang'onoang'ono tatseka chifukwa sitikudziwa kuti mawa ali balanji. Ndiye ameki aonetsetse kuti ntchito yawo agwira apatsidwa nthawi yoyenera kaya, even if limizi kusuntha masiku amene amaperekedwa 8 days aja asunthe kuti mwina tikhale ndi chilimbikitso kuti zinthuzi zitengera potani. Follow ma business ena tukanika kuti tikaode, tukanika kuti tipepa tsogolo sitikudziwa kuti zotsatira zikhala chani. Ineyo monga chinyamata ndi kudandaula kwanga kunali kumeneko. Siko. Zikoma kwambiri ineso monga ngati wachinyamata amene ndikuyimira anyamata anzanga tabwera pano kudzadandaula komanso kulira zamene nthawi ikakwana ya zisankho dziko lathu likumakhalamo. Tikumaona nthawi imene ioneka kuti ndiyowawa kwambiri kuti kodi zitha bwanji, zichitika mwa mtundu wanji kumbali za chuma ingakhale ku nkhani za miyoyo ya wanthu. Nthawi zonse zisankho za Malawi kuno zioneka kuti ena kumayikapo nzeru zawo. Akuluakulu athu amene alipo mpano ena yankhula kale zambiri kunena kwawo akunena kuti tionetsetse kuti nthawi ikakwana zisankho izikhala nthawi ya bata, izikhala nthawi ya mtendere, nthawi yoti wina aliyense akuzokhala ndi chisangalalo kuti akasankha chinthu chakumtima kwake. Singakhale chinthu choona, chinthu cholondola kuti unapita ukasankha mtsogoleri amene wamufuna koma ena kwakubweretsera zinthu zimene akufuna iwo. Ndikutanthauza chani? Kutanthauza kuti mwina kusintha manambala monga ngati mmene akufotokozera ndi chinthu chopweteka kwambiri chifukwa amene amakakhala pa mpando uja si munthu amene ambiri amukonda. Choncho ife achinyamata ndife odandaula kunena kuti mchitidwe uwu umasokoneza mtendere, mchitidwe uwu umasokoneza zinthu zambiri
dziko lathu ndilaling'ono, dziko lathu ndilochepa m'mapezedwe, dziko lathu ndilosauka. Koma tikamakhala mu nthawi yazisankho kupanga zisankho kubwerezanso, kupanga zisankho kubwerezanso, kumapita ku makhoti, imitsa chitukuko cha dziko. Ingakhale ndalama zimene sizimatuluka mokwanira. Nde ife achinyamata ndife odandaula kwambiri. Mwina tidakatheka kudzadza munomo. Koma ena chifukwa ali pa zintchito zina. Koma ife amene tabwera kudzayimirira tikudandaula. Tiye nachinyamata anzanga monga ngati mena fotokozera kale chemwe lyanga ukuona kuti tisangotengera kuti kodi anthu akuti chani. Ma social media kumangoyankhula kuti ya imegi lengeze, ya imegi ipangeza kuti zakuti amegi aja tidakhulupirira ndi anthu odziwa ntchito yawo. Ndipo chikhulupiriro chathu tonse ngati achinyamata chili mwa iwo. Ndiye mafuna kuti akhale ndi nthawi yabwino ngati aona zolakwika apemphe nthawi yowonjezera. Atsatire ndondomeko zoyenera kuti nthawi iwonjezeredwe, asanthule zonse zimene zili zolakwika zikhale pambalambanda zionedwe ndi malamulo kuti kodi izi zoyenera kapena izi zosayenera. Kotera kuti kumapeto akatipatse zotsatira zimene Malawi wina aliyense akasangalale nazo. Chifukwa singakhale chinthu chabwino kuti zikatuluke zina ena kudandaula, ena kulira, ena mwina misozi ili m'maso, singakhale chinthu chosangalatsa chimenecho. Ndiye mafuna tipemphe kuti megi yathu tikuyidalira ikugwira bwino ntchito ndipo ndi ma expert. Ndipo tikupemphani kuti mugwire bwino ntchito yanuyo mumalizitse. Koma achinyamata anzanga tikhale odekha posafulumizitsa ameki kuti alengeze pamene pali zinthu zina zimene zinthuzo ndi zolakwika. Choncho tipitirize kusunga bata, tipitirize kusunga mtendere monga ngati achinyamata. Chifukwa tsogolo lathu ndi dziko lathu. Tikaona ngati dziko limene ife tikukhalamo kulibenso Malawi wina. Malawi ndi mmodzi amene Mulungu anatipatsa ndipo ndi dziko labwino kwambiri chitsanzo pa dziko lonse lapansi kuti ndi dziko limene limakhala mtendere. Koma tikamayankhula mwina amene tili kunja kwa dziko lino kati ku South Africa, kati ku America, kati kuti kumangosongezera moto zinthu zosayenera kutero nkulakwitsa zedi. Nkulakwa kwakuli foti muno muli ana, muli akulu okalamba, muli ena odwala ndi ena otero. Ngati iwo mwina anakwanitsa kwakhala kwina asiye kuti anthu amene adasankha kumapeto kwake akawerengetsa aone kuti kodi wapambana ndi uti akhale mtsogoleri wathu. Atilamulire tonse timvera nkumapita kutsogolo. Koma mchitidwe uwu umasokoneza, mchitidwe uwu umasowetsa mtendere, mchitidwe uwu si mchitidwe wabwino yayi. Choncho zisankho zikamachitika tiphunzire kuti zizikhala zisankho zabwino, zisankho zoti pasamakhale zoyankhula. Tene mapeto azoyankhula zitakhala zisankho izizi. Koma zina zimene zikubwera mtsogolo kuti tiphunzire ngati Amalawi amene timadziwa Mulungu kunena kuti tizipanga zisankho zokomera tonse. Osati kukhala pansi kupeza njira kuti kodi tikhoza kubera bwanji, kuti tichite bwanji kuti tipeze mavota ambiri. Mpando sakakamira yayi. Mulungu amamuyika munthu pa nthawi yake. Choncho tiyesetse ndithu kutsatira zimenezi ngati Amalawi. Ndi mawu amene ndikuthokozeni kwambiri Amalawi onse kulikonse kumene mukutimvera pa nthawi ino. Iso ndi azimayi amene amafuna alileko mwina ndi modzi ngati muli Zomwe kwambiri azibale anzanga. Ine kulira kwanga nkwakuti ineyo ndinakavura chana changa ichi sikinafufurikenso. Koma ndizoyembekezera zachisankho mmene zikuyendera sinayembekezere zoti zithoyenda choncho. Anzathu anagula mamonita ena kumapanga ngati kumonjezera mmene anenera manambala muja. Ndi zorani zochitika. Ndinakavura ndi mtima wanga wonse zoti ife ufuna tidzipanga bezitizo zimene timapanga pa moyo wathu chonchi. Koma ndi mmene zachitikiramo ine ndinokhumudwa kwambiri. Ine ndikuyankhula pano ngati wachinyamata anzanga. Chimene ndikuyankhula pano ndione zopesa chisoni. Ine ndine wachinyamata komanso ndine mmodzi wobereka amene ndili ndi ana. Ndizopesa chisoni ndimene tikumvera mphekesera amene ikuyendera yachisankho amene zikuyendera mu dziko mwathu muno. Chifukwa zoveka kunola anthu ena kubera mavoti amene sizoyenera. Tifere kungopempha ameki kuti afufuze ngati mwani nakula anzanga muyonera kuti ayenera afufuze bwinobwino agwire ntchito yawo moyenera mokhuzana mokhulupirika pamaso pa Mulungu. Chifukwa ngati sagwira mokhulupirika pamaso pa Mulungu si zinthu zabwino sizoyenera zibereka chiopsezo kwa makolo fe pamodzi ndi ana athu ndi nkhalamba zathu zimene zili m'mamudzimo. Ali ndi mantha chifukwa zimene akumva zikuchitikazi. Chonde ameki gwirani ntchito moyenera mmene zimafunikira kugwirira ntchito yathu. Ndikafika apo ndayima. Sikoma kwambiri. With your indulgence, let me summarize in
a short summary in English, and I will have a short summary in our vernacular. I want to emphasize on the legal framework. Under Malawi law, bribery and corrupt practices during elections